Nei lhung nouna chu gam nom lhung. Ka lungsung kipana adim e. Ka lungsung kipana. Lungset jal a lhandampu kom ka lhun teng le. Ka lallukhu ahsi chong nantem. Ka lallukhu ahsi chong nantem, chong nantem. Nilhang kai nilhum jou teng chule. Kicholdona inpi nom chu ka lhun teng le. Ka lallukhu ahsi chong nantem. Pakai thahat panin tao toh thon tong ing ting. Lhagao mangsa huhdohna dingin. Chuni loupi ni le ahsi keima san ding. Vahchoi o tuilen kinong bang ding. Ka lallukhu ahsi chong nantem, chong nantem. Pakai mel kamu teng iti kipah tangem. Nop le kipana kem talou ding. Chungsana khopia chen ding chun kei einem e. Ka lallukhu ahsi chong tei ding. Ka lallukhu ahsi chong nantem, chong nantem. Houbung mipite ho jouse, nabonchauvin nilhah pha. Nilhah pha eimusah uva hatchungnung Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tuni lhah in, tuni nikhon, ikhosung uva, chuteng le iveng sung uva, mitsinna, sopite insunga natoh jongleu hen, Pathen in nilhah pha eimusah kit uva, tuni lhah a hi ama kin bol thei dinga, ama kin a kisalunggim kit thei dinga, nilhah pha eimusah uva, houkhomna kipan thei ta dinga um jeh uvin, Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tuni lhah in, Pathen houkhom dinga hung ihi jeh uvin, ilungthim uva, vannoi, thunoh boutam, genthei hahsatna, chule thil jat chom chom igel ho jouse, ana pam koi ju hitin, Pathen a kilhan pumin, tuni lhah in, ilungthim uva kigotna nei ju hite, ti hi kahin phongdoh nom in ahi. Chule, program tuni lhah a gontoh lamkai hon, Board of Deacon in eisempeh ho chu pan thei ta dinga um jeh uvin, keiman ikigot theina ding u le, chuteng le program hoitah a ihin lottup theina ding uva, simphongna kahin nei ding ahi. Thadou Baptist Association India, Motbung Baptist Church, Pakai nikho nilhah houkhom. Nikho 1, alha 3, 2026. 1st March 2026. Houkhom lamkai, Gollhang Seipu Lhouvum keima kahi. Tuni lha hi Pakai lhachapu speaker dinga hi eiho Reverend Kesitlhou, Pastor Motbung Baptist Church hi ding ahin, ahinla tuni lha hi Pathen phattheibohnau ichan ho toh lhona hi Doctor Benny Prasad ama a kona Pathen thu ingai diu ahi ti hi amasan kahin phongdoh in ahi. Bible chang simna, Ephesa bung 6 chang 31 na pat a 32 chan hung um intin, hiche hi Nu Lunhechin Singsit Lhungjang Veng aman hin neipeh diu ahi. Phat patna tao ding ahin Pu Paojahao Lhouvum, Inpi Veng hung hi ding ahi. Vahchoi la labung khat aumin, hiche hi Gospel Messenger hon eineipeh diu ahi. Chule thupi phat hung hintin, Pu Speaker Doctor Ben in eilopeh diu ahi. Abana vahchoi lasah khat hung um kit ding ahi. Hiche chu Nu Joujam Lhouvum hung hi ding ahi. Chule thuphon phat hintin, thilto ho lhandohna phat hung hintin, hiche a hi Houbung Secretary in eihin neipeh diu ahi. Sorry, Pu Letkholun Deacon in eineipeh diu ahi. Phat chaina vahchoi la in sahkhom diu, chule phat chaina taona hi Pu Khuplam Singsit in eimanpeh diu ahi. Tun lha hin iphondoh u toh lhonin program hung chepat diu ahitan, hinla hilanga Pastor pa le speaker ding pan neocha technical issue a phat eilahpeh nalai diu ahi jeh a hi, vahchoi la khat la lamkai ho lungset tah in neihung lamkai kit un lang Pakai vahchoi la khat sakhom u hitin, chuteng le phat ihin pat diu ahi ti hi ngehna dungjuiya kahin phondoh e. Tun la lamkai ho lungset tah in Pakai mina neihung peh kit diuvin kahung taovin ahi. Pakai na lhagaovin neipuijin lang, la thah 117. La thah 117. Pakai na lhagaovin Leimun lungdon kana gam hi. Lhatdamna kulpi sunga leng dingin. Na mite pui jingin lang. O van gama neipui jin. Thim le lungdonna jouvin. Eido gal, set gal kajo tei ding. Na vah a chun leng tange. Pakai lhagao kakoma aum le. Kamao gamthip akem jitai. Leiset lungdon gim kathoh jou teng le. Kalen ding na gam a chun. O van gama neipui jin. Thim le lungdonna jouvin. Eido gal, set gal kajo tei ding. Na vah a chun leng tange. Pakai na lhagaovin neipui jin lang. Sang tamtah manna gam ahi. Mang louvin gamtheng chu neilhut tei jin. Pakai loupina gelin. O van gama neipuijin. Thim le lungdonna jouvin. Eidou gal, set gal, kajo tei ding. Navah a chun leng tange. Lungdonna jouse kipah in nathu. Genthei Lalpan panpin neitin. Thi geijin lhagaovin neipuijin lang. Mun loupi lhun masang se. O van gama neipuijin. Thim le lungdonna jouvin. Eidou gal, set gal, kajo tei ding. Navah a chun leng tange. 70, O loupi pen Hallelujah sao te o. La Thah bu 70. Ka vahchoi ji Emmanuel. Ka vahchoi ji Emmanuel. Vahchoina le lalna jouse. Vahchoina le lalna jouse. Tonsot in nanga ahi je. Hallelujah, hallelujah, amen. Vannoi mihem nam jouse jong. Vantil te toh lungkhat in lou. Nei lhat nau na thisan jal in. Salem thah tol a ka lengkhom. Hallelujah, hallelujah, amen. O iti gil tam na lungthim. Iti san tam na lungsetna. Atheng leija leng ong eite. Leivan paovin seiphong jou lou. Hallelujah, hallelujah, amen. O neihil in gil asan jing. Gankong le sapsetna thing chu. Vana lallukhuh toh kijom. Lei Eden le Salem thah jong. Hallelujah, hallelujah, amen. Kipa umin, Pakai vahchoina toh thoa Pathen ihounau anomin, hijongle phat program ho ana pan tau hitin, tun ina simlhah ma bang uvin, program ichoi u toh kilhonin, tun Bible chang sim dingin Nu Lunhechin, Lhungjang Veng, Pakai phattheibohna chang pumin ikouvun ahi. Ephesia bung 4 chang 31, 32. Ephesia bung 4 chang 31, 32 sim pan taute. 31. Lungdam louna jouse, lunghan, lungsat, kinah, kitaitom. Hichengse chule gitlou engsetna jouse nangho a konin koimang un. 32. Chule nangho kihepi to cheh un, lungnem un, Pathen in Christa jal a nangho nangaidam bang u chun khat le khat kingaidam un. Pathen thutheng simnau ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Pathen henga taona mang dingin Pu Paojahao ikou tauvin ahi. Kipatna dingin taona mang u hite, sopite ho kun cheh u hite. Hallelujah, loupi pen, vana um ka Pathen. Na phat semsa loupi tah ho tuni, March tarik 1, kum 2026, nilhah gei neipui khom un, nangma houkhom dingin laimun hin kahung khom un, ati jeh chun, kahoukhom nauva kakipatna diuvin nangma komin taona kahin mang e Pa. Kahung lonau hi Pa, nangma thua kakihil diu, lhagao ana kakivah diu ahi jeh in, athuneipan kalungsung cheh uva nangman thu nasei a, kalungkot nu neihon peh diuva katao ahi. Keima molmo hat, lhasam le hatmo hijongle, nakoma katao ahi, tun lha phat in Pa lungset tah in thusei ding ho hihen lang, ateng lasa ding hihen lang, laimuna um jouse angai ding ho hijongle, na phattheibohna neichan diuva nakoma katao ahi. Leiset boina le hahsatna tampi tah leng kahi jeh un, eisuboi ding ho jouse neilah mang peh un, nalungsetna jal a, Jesu Christa jal a phatthei joh neichan un kati a, kakipat ding kon uva, hichenga hi, athisan thenga eihung lhatdoh a, ihuhhingpu ka Pakai Jesu mina katao ahi. Amen. Pathen thangvah in um hen lang, tun program aban chal u hitin, Vahchoina Labung Gospel Messenger ho i kou tauvin ahi. Hello, hello, hello. Kipah in ka damsung Christa toh mangthang kate. Asep bou hi chu sep henlang, choldohna Christa nungjuiyin. Asep bou hi chu sep henlang, choldohna Christa nungjuiyin. Holthang kate Christa, leiset loupina moldan, kipah in ka damsung Christa toh mangthang kate. Sepna neilou hi Pakai chun, hichan genthei ahung tho in. Sepna neilou hi Pakai chun, hichan genthei ahung tho e. Holthang kate Christa, leiset loupina moldan, kipah in ka damsung Christa toh mangthang kate. Sep kipoh in lengvai jongleng, choldohna Christa kamu tan. Sep kipoh in lengvai jongleng, choldohna Christa kamu tan. Holthang kate Christa, leiset loupina moldan, kipah in ka damsung Christa toh mangthang kate. I hat lai le i hoi lai ni, Pakai le agam a dingin, i themna le i chihna ho, Pakai a dia peh phat ahi. Holthang kate Christa, leiset loupina moldan, kipah in ka damsung Christa toh mangthang kate. Sepna neilou hi Pakai chun, hichan genthei ahung tho in. Sepna neilou hi Pakai chun, hichan genthei ahung tho e. Holthang kate Christa, leiset loupina moldan, kipah in ka damsung Christa toh mangthang kate. Sep kipoh in lengvai jongleng, choldohna Christa kamu tan. Lungset kipoh in lengvai jong leng, choltouna Christa kamu tai. Bol tang kate Christa, leiset loupina ho dalhan, kipah in kadam sung Christa toh mang tang kate. Ihat lai le ihoi lai ni, Pakai le agam a dingin, ithepna le ichihna ho, Pakai a dia pehphat ahi. Bol tang kate Christa, leiset loupina ho dalhan, kipah in kadam sung Christa toh mang tang kate. Pathen in phattheiboh peh tauhen. Kipa ume, Gospel Messenger Pathen in igamsung u le chuteng ihoubung sung uva dingin mangcha jing tahen. Tun speaker thupi phat hung hitan, message hung hitan, Reverend Pu, eiho Pastor pa, Senior Pastor, Reverend K. Sitlhou, aman phat hin lan tin, chule amani khut in phat kahin koi tan ahi. Check. Houbung mite ho, ibonchakeijuvin nilhah pha. Tujan a Pathen ithangvah uvin, ikipah uvin, Pathen thu eiho sunga jong ikiseipeh touvin, giltah tah jong ingai jiuvin, chuteng le eiho nam sunga jong Pathen thusei minthang tamtah tah ahung jin, anom jin ahi. Ahivangin khatvei vei le hitia hi, ipi ham, jat chom jep ho, chuteng le midang ho a kona vilna inei uva, Pathen thu le la kiloikhom jiu hi anomin, chuteng le eiho a dinga jong ikitilkhounau ahi. Chule adeh a tuni la ihung vil pau hi ahile, maimai hilou, hitabang eiho koma ahung hi just ipi ham preacher maimai ahipon, vannoiya muntina mi het, chuteng le Pathen thu a, aman tunla testimony asei deh in Pathen vahchoi la sahna, chuteng le music bolna, aman guitar jong, ama hi doctorate degree amu hi Europe ma, guitar ama own tah a design abolna khat na hi doctorate degree amu ahin. Hitabang Pathen manchah tah ahin, alim amel hi ivet na ahile vang chun, sadhu ho toh kilou ahin. And hia chu sadhu ni ham kati ahin. No, I'm born Christian atin. Hia chun, ahile mi chun aman ahina khat anei ahin. Chong chu kasei ding tin, ikipah uvin, tuni a hitabang a thanom tah a kimanchah khom ding Pathen eigonpeh u ahi. We are indeed delighted to have Doctor, Reverend, Pastor, whatever title he might have been called, Brother Benny Prasad in our midst. And it is a great honor for us, and we are so privileged to be here in our midst. And many of us, we have seen you through media, YouTube, Facebook, and all Instagrams and all sorts of medias, where you have been traveling around, preaching and teaching, and in America, Europe, even North Korea, where Christians are scared to go there and preach there. But you went there. North Korea, Pathen thusei a che ahi nai. Kidang tah a. Kidang a, kidang ahi, tabang ahi. Everywhere he went, South Korea, all parts of the world. He just did not go by himself, but he is being invited because the Lord has used him mightily, and the people are really thirsty to listen to his testimony. The people are really thirsty to listen to his musical talent and the way how God has used him. And today we are so privileged to have him in our midst in this very humble church of Motbung Baptist Church. And now I would like to invite him to the pulpit and let's have a good time together, brother. Yes. Come. What's your, no password, right? Mi khat in achunga kona khu lim hin la vo chema, someone. Themkhat, oh. Langa kona lim ho. You just need photo or video also? Photo, no? Yeah. Kei nei sei vang uva chu, tu jong leiset chunga photo kisei ta, hello. Hello. Chalo. Yes. Chalo. Yeah. Yes. Okay, it's working. Okay, good evening, everyone. Nabonchauvin nilhah pha. Good evening. Nilhah pha. It's a joy to be here with you all this evening. Tun lha nangho toh hilai a umkhom hi kipah um le jengin. And thank you, Pastor, for the invitation. Pastor, nin kou jeh in nachunga kipa thu kaphongin. And this is my last meeting for the season. Tu chunga kahung kalson nai tuni lha achaina pen ahitan. I was away from home for almost 2 weeks. In a kona kahung potdoh na hi hapta ni tobang ahitan. And I had about 42 meetings in Hyderabad, Calcutta, Nagaland, and here. Hyderabad, Calcutta, Nagaland, chulai a hi 42 meetings, right? 42. Pathen thuseina mun somli le mun ni in kahung kimangchan ahi. And tomorrow morning I'll be at the school and then I will fly back to Bangalore. Jing le jingkah teng le Omega a ka um ding, chomkhat teng le, langa khu kalen ding ahitan ahi. And my wife could not be here because right now she is leading the school of worship in Bangalore. Ka inneipi ahung thei pon, ajeh tua hi, worship school Bangalore a aman, amopo ahin. So one of us have to be there. Hia chu khat joh langa chu ka um jing ngai nei. Because if the cat is away, then all the rats will be busy. Hia chu, mengcha chu apotdoh teng le, jucha ho chu nomtah in khu man diu ta hia chu. And mengcha chu um jing ngai. You know, one of the things that we do in our center is training people for urban missions. Keihon ka center uva chu ahile, tabanga chu, city a mission ho, urban mission ho, train bolna, ka tup chu ahi nahi. You see, many times when we think about reaching the lost or evangelism, we only think about the poor people. Eihon, Pathen thu sei, ahilou ahile, mi ahelou ho hetsah ding ti igel teng ule, agenthei ho bou igel jiuvin ahi. Somehow, I don't know why, we think that anybody who is poor and needy, they are the ones who need the gospel. Itih a hi agenthei ho, ahilou alhasam ho bou hi, Pathen thu angaicha uve tin igel kha jiuvin ahi. But that's not what the Bible teaches. Hichu Bible asei poi. Jesus said, "I am the way, the truth, and the life, and no one comes to the Father except through me." Keima hi hinna thutah chule lampi kahi, keima tilouvin, Pa kom ahung thei poi, tin Jesun asei ahi. So it does not matter whether you're educated or illiterate, rich or poor, the only way for us to find salvation according to the Bible is through Jesus Christ. Hia chu hao le vai thu umpon, bolthei bolmo thu umpon, eihon huhhingna imu ding u chu Jesu lampi bou ahi nai. And so God gave us the vision to equip people in the city to communicate and defend the gospel. Hijeh chun khopi sunga Pathen thu seiphonga city mi ho chu reach out bol ding chu Pathen in eimangcha uvin ahi. And I hope that some of you from this church will have the call to come and do the course and go back to your workplaces and share the good news of Jesus. Hijeh chun nangho jong hitabang muna chu thanopna nanei uva, nahung uva, train nache uva, Pathen thu seiya nakalson diu chu kanem in ahi. So I want you to watch this short video which gives you a short glimpse of one of the courses that we do. Hitabang a chu course kabol ho video themkhat gave uvin. And this is called the Apologetics Discipleship Training School. Hiche Apologetic Discipleship Training School ahi. And it is a 5-month course. Lha nga ahi. And the next batch starts in July. Tua aban batch khu July la kipan ding ahi. Is the video ready? Do you want me to come there? Can we have the sound also, please? Otherwise, shall we go ahead with other things and then we do that later on? Please make sure that you fix this one as we continue with the message. Okay? Yeah. So as they're trying to fix this one, I just want to. Oh my. Okay, just stop it now, please. We'll do it in the end. In the meantime, please make sure that it is ready. And, you know, I want to share about a verse that shaped my life. Kahinkho hin semdoh Bible chang tunin kasei nom in ahi. You know, a very familiar passage from the Bible. Go ahead. Jeremiah 29:11, which we have all memorized, I hope. Jeremiah bung 29, chang 11. And as a child, you know, we memorize this verse at home. Hiche hi i baihat soh kei diu katahsan in. And it says that God says, Jeremiah, that, "For I know the plans I have for you." Ijeh inem itile keiman nanga dinga thilgon kanei ti kahe. "For I know the plans I have for you," says the Lord. Nangma a dinga thilgon kanei e ti hi kahe tin Pakai in asei e. "They are plans for good and not for disaster." Hiche kathilgon ho chu hahsatna, thina lam hilouvin, thilpha lam ahi, vangphatna lam ahi. "To give you a hope and a future." Kinepna, chuteng le khonunga naphat theina ding kinepna ahi. Now, interesting, it starts by saying, "For I know the plans I have for you." Hichea ga lunglut umtah, thanop umtah, kidang tah chu le, aman asei in, keiman nanga dinga thilgon kanei e, tin asei in ahi. God not only has a plan, but he also knows the plan. Pathen in athilgon maimai hilouvin, athilgon jong ahe. Having a plan and knowing a plan is two different things. Thilgon khat chu khat ahin, thilgon het kiti jat chom ahi. Lot of the times people have good plans for us. Mi tamtah in eiding eiho dingin, ahilouleh eihon jong mi dingin thilgon inei jiuvin. But they don't know when and how that's going to happen. Ahivanga, hiche thilgon chu itih le, ahilouleh itih le hung lhung thei dem, iti kibol ham ti ihe ji pouvin ahi. I struggled to know this one. Hiche hi ken jong hetna dingin kakiha bol in ahi. Because throughout my first 16 years of my life, everybody told me that I will only be a failure. Ka kum 16 chan geiya chu mi tamtah in keima lolhing lou dinga eina sei in ahi. Now, my father was an aerospace scientist. Kapa chu scientist ana hin. And he expected me to become like him, being the firstborn in the family. Hia chu kei jong insunga chapa masapen kei a chu ama tabang bang hi dinga chu eina gel in ahi. My mother was a very godly lady. Kanu chu Pathen mi tah ana hi. And she was the assistant director of FIBA Radio. FIBA Radio assistant director ahi. So now I could neither be academic like my father nor spiritual like my mother. Tua hi kapa banga lekha them, ahilouleh kanu banga Pathen mi chu kahi te khat angai tan ahi. And I was the firstborn in the family. Ahi, hichea chu keima chu chapa masapen kahi. And I was expected to become the role model to all my siblings. Hia chu kanaote ho jouse a dinga chu vetjui hi dinga chu keima chu eina kitahsan tan ahi. You know, I grew up as a different child. Hia chu kei hi jat chohpeh a hung khanglen kahi. God created me completely different. Pathen in lam chohpeh in eisem in ahi. I grew up being very inquisitive. I love to ask questions. Thudoh hat, doh nom a hin keima hin kahinkho hi kahung khanglen in ahi. And I learnt a lot by asking questions. Hiti jeh chun thil tamtah hi doh jeh a kon thil tamtah kahet be in ahi. When everybody was so submissive, I was the one who was asking questions. Miho chu hitabanga chun kineosah tah in thipbeh beh in aum in kei vang chun doh, doh, doh jeng bou chu kana bol jin ahi. See, don't be afraid of being different. Jat chom hi ding hi kichatpi hih in. But be afraid of being the same as everybody else. Ahivanga chu miho toh kibah ding pa joh hi ikicha jiuvin ahi. Each one is created in a unique way by God. Mihem hi jat chom cheh a hi kisem a Pathen in asem ahi. But sadly, the world expects us to fit into one box. Ahinla, hiti vannoi in hitabanga chu, chu box khat na chu kitoh chetna um dingin eige, eingaito jiuvin ahi. Church expects us to fit into one box. Houbung in mun khat na chu abona kiumkhom dingin eingaito uvin ahi. Our own parents sometimes expects us to fit into one box. Atu, inu le pa te jong chu mun khat na chu kitoh chetna um dingin bou eingaito jiuvin. But what if God has called you to be different? Ahinla Pathen in nang chu lam chom beh a nakou tale ipi ti am? The school I went to did not value my questions. Hiche ka school kaina chun keima thudoh ho chu imachan agel ji pouvin ahi. And by the time I reached 10th standard, my teachers told me that I was not fit for education. Hichu class 10 kaphah a chun ka ojapun keima hi lekha langa imachan hilou ding ahi tin eisei tan ahi. Because I struggled to continue focusing on education. Ajeh chu kei, ahinla keima chu themjina langa chu habol a kakibol jing jing in ahi. The Hindi teacher and myself, we did not get along well with each other. Ka Hindi ojapu toh keini chu imacha kache khom thei hon pon, kakitoh hon pon ahi. And as a result, I did not like the subject Hindi. Hijeh chun Hindi chu keiman kana thet tah in ahi. But there was a problem. Boina um in ahi. Everything was in Hindi in my school. Ima jouse chu Hindi a ahi kit in ahi. History was in Hindi, geography was in Hindi, physics was in Hindi. Subject jouse chu history, geography, boncha chu Hindi a ahi kit tan ahi. Thankfully, English was in English. Other than that, everything else was in Hindi. Dangtah chu English subject bou chu English in, adang chu bona Hindi ahi in ahi. So I became a failure in the world of education. Hijeh chun keima chu vannoi themjina lama chu losam chu kahi tan ahi. And I keep reading this verse. I'm sorry? And I keep reading this verse. Hichun, hiche Bible chang hi kasim jeng in ahi. For I know I have plans for you. Keima nanga dinga thilgon kanei e ti ken ka thilgon hi kahe. Plans not to harm you but to prosper you. Hiche thilgon hi nangma dinga boina ding hilouvin, hiche thilgon hi nanga dinga lolhinna ding ahi. But the plans here the school has is to throw me out of school. Ahivanga hiche school in thilgon chu ahile kei dinga chu school a kona potdoh ding ti pa chu ahi tan ahi. I was a very good athlete. Athlete. Yeah. Keima chu ipi ham lhai, ahilou sports langa them kahi nai. But unfortunately, at the age of 13, I was hit by a javelin. Ahinla vangset umtah in kum 13 kihi a chun, tengchan eisun kha tan ahi. And as a result, my spine got damaged and I had to end all my sporting dreams. Hia chun, hiti chun ka tungtun gu ho, ka spine ho hi ahung abong in, hiti chun ka lungthim a kichepna ho, sports ho jouse chu ka lungthim in aum thei tapon ka nga tan ahi. I tried to join music classes when I was 15. Kum 15 kei chun music class ka jao gon. And the guitar teacher on the first day told me that I have no qualities of being a musician. Hia chun, amasapen a chun, hiche ka music oja ho chun, imacha hilou ding ahi, eiti kit tan. Because I could not clap to the right beat or sing to the right tune. Ahi chu a beat dungjui a khut ka beh thei lou, a tune dungjui a la ka sah thei lou ahi. At least today I have the long hair that gives me the look of a musician. I think they understand English. I don't have to interpret. Of course, many old folks, they don't understand. Old folks, yeah. Youngsters, they are good at English, better than me. Correct. Chu at least tunia hi ka samsau a musician toh ka kilo be ahin, at least. So, musically I was rejected. Chu music langa chu keima chu eikipah pai tan ahi. And health-wise, my health started to go down. Hia chun katahsa damtheina jong chu ahung nemlha tan. And I was born with asthma. Asthma kanei in. And from the age of 2 till the age of 16, I was on wrong medication. Kum 2 a pat a kum 16 chan chu lou dihlou a ana kijen kahi. And as a result of that, 60% of my lungs got damaged. Hiche lou dihlou a kana kijen jeh chun ka lungs chu 100 la 60 chu ana kichai ahitai. By the age of 16, the doctors gave me 6 months to live. Kum 16 gei a chu doctor in lha 6 bou nahin ding ahi ati nai. Here the Bible says, "I know the plans I have for you." Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Bible in tin asei, keima nanga dinga kathilgon hi kahe. But which report do I believe? Ahile hoiche chu katahsan ding tam? The earthly report says that I am useless. Vannoi in asei tai. Imacha akan lou nahi tin eisei tai. And the Bible says that I have plans to prosper you. Ahinla Bible in asei kit tai. Keiman nang nalolhin ding ahi ti hi keiman thilgon kanei, eiti kit tai. Can you reduce the volume on this mic, please? It's very loud. Reduce it a little bit. Hiche mic ga sunem in ati dan e, yeah. It sounds like a Pentecostal church here. Just bring that down, please. Thank you. Okay. Yeah. And you know, so for me, it was so hard to believe that God has a plan. Keiman Pathen in kei a dinga athilgon aum e ti chu gatahsan ding chu hahsa thou ahi. Because how can I believe that God has a plan when my whole world is crumbling down? Kahinkho, kalunggel, kathiltup ho jouse kipalhu gam ta, vannoi in eipai gam ta, iti Pathen in nanga dinga thilgon kahe ati te katahsan thei dem ti chu kalunga kaboi tan. I'm a high school dropout. High school jong kajo lou. Sports I have to end. Sports jong kangah ta ding. First day of music classes sent out. Music class masapen jong eikinodoh ta. And at 16, doctors told me I have 6 months to live. Kum 16 gei a chu doctor in lha 6 bou nahin ding ahi ati nai. So I decided to kill myself at the age of 16. Hia chu kum 16 kahi a chu kei le kei kitha ding ti kagel tan ahi. Because I was so broken and shattered. Ajeh chu kalungthim chu abona chu lunglha, hope kinepna kiti kanei lou ahitai. Nobody had hope for my life. Koimachan kei a dinga chu kinepna chu anei lou ahi. And during that time is when I went to a youth camp. Hiche lai, hitam dinmun lai tah chun khangthah ho camp a, youth camp a kachen ahi. And I heard the audible voice of Jesus Christ. Jesu Christa ogin kaja tai. He said, "Benny, even though everyone calls you useless, I want you." Benny, mi jousen nang hi panna bei nahi ti jongle chun, keiman nangma kangaichai. I said, "How can you have a plan when I am the epitome of being useless?" Keima hi panna bei tia kiseipa kahi a chu iti nangman kei dinga thilgon nanei ding ham tin kadong tan ahi. He said, "Surrender your life into my hands and I will transform you and make you a new person." Aman eiseipeh tai, nahinkho chu kipelut in keiya, chutile keima nangma hi nahinkho kakhel ding ahi tin eikihoupi tan ahi. And so I gave my life to Jesus. Hichun Jesu a keima kahinkho chu kakipe tan. Because I had nothing to lose. Ahi chu, hichun keiman manna ding jong kanei pon. And I started off a fresh new walk with Jesus. Jesu toh athah beh a hinkho thah chu kamang tan ahi. Knowing that he has a plan for my life. Ahi, ajeh chu aman kei a dinga thilgon nei ti chu kahen ahi. My circumstances says that I'm done. I'm sorry? My circumstances says that I'm done. Kadinmun chun kei a chu ijat jouse akichai tai tin asei tan. But the Bible says that God has a plan for my life. Ahinla Pathen in thilgon anei chu eiseipeh tan. So at 17, I joined the Bible college. Kum 17 kahi a chun Bible college kajaovin. And I wanted to become a theologian. Theologian kahi nom tan ahi. Why? Ibola ham? I don't know. Kahepoi. Just like most people in the Northeast. Northeast mi tamtah ho banga. You keep studying and studying and studying. Northeast mi ho, Manipur mi ho, eimi ho, nasim, nasim, nasim uvin. You finished your BTh. Na BTh nachai uvin. Then next, what do you want to do? Abana ipi nabol nom uvem? MDiv. MDiv. After MDiv? MDiv jou teng le? MTh. MTh. After MTh? MTh jou teng le? D.Min. D.Min. Why? Ibola em? It is good to study. Le, sim chu pha ahi. It is good to have knowledge. Het chu pha ahi. But what do you do with that? Ahile chuchu ipi nabol uvem? Nothing. Imacha umlou. Namai khao. This is a big problem. Hiche hi aboi. Bible sim uvin lang, sim uvin lang, panna bei in sim uvin. You study so much. Tamtah nasim uvin, MA nasim uvin, PhD nasim uvin, ipi nabol uvem? But what shocks me is you can study without a purpose. Kalungdon tah tah khat hi, lekha na sim uva. If somebody asks you, Ajeh beh lekha na sim u hi ka lungdong e. I can't understand how can you do that? Itin na he na bol ham ka lung adong e. But I cannot do that. Kei vang chu ka bol thei poi. But nobody was there to guide me. Ahivanga koiman ka lampi eipui jang ding aum poi. So at 17, I joined the Bible college. Kum 17 in Bible ka sim in. I had to start from scratch. Hijeh chun imacha le la ba kahung kipat. I knew that I was weak. Ka lhasam hi chu ka he e. I took the word of God very seriously. Pathen thu chu keiman nasatah in ka kilah tan. And there was one verse from James 1:5. Jacob bung 1 chang 5. And it says, "If anyone lacks wisdom, ask, and God will graciously grant you without finding fault." Koi hile, chihna lhasam, chihna ngaisa aum ahile, Pathen a thum un, Pathen in apeh diu ahi. I did not understand the background of this verse. Hiche Bible a background chu kahin hepon. But I just said, "God, I come as a weak person." O Pathen, keima hi lhasam tah kahung kahi tin kasei mai in ahi. And I need wisdom. Keiman chihna ka ngaicha. I really want to study well. Keiman lekha sim nom in ahi. I've been a failure all my life. Ka hinkho hi, mona hi losap keu se kahung hi. But please change me and give me wisdom. Ahinla lungset tah in neikhel in lang chihna neipe. God answered that genuine prayer. Pathen in taona dihtah tesang e. I just shot up in my theology. Hichun theology kasim a chun kalengdoh jeng tan ahi. All the 4 years I got A plus. Wow. Kum 4 sunga chun A plus, A plus kiti chu asang ho, eiho dinga excellent ti ho ahi. Chu chu kamu e. I got a double promotion from my first year, I went directly to third year. Wow. First year a kona second year choma third year a kachupai jeng tan ahi. I scored 100% in Hebrew. Hebrew a, Hebrai pao a, 100% kamu e. And one day my principal called my mother. Nikhat hi ka principal pan kanu akouvin. And she said, "We have a problem with your son." Hey, nachapa hi toh boina kanei jiuve, ati e. My mother said, "We always have had problem with our son." Kholou keiho jong khetna chu kachapa phatseh a boi chu kati uve. But what is the problem? Ahile ipi boina ham? My principal said, "Your son is studying too much. Can you please tell him to study little less?" Kapan ipi asei em? Kanu, sorry, principal pan kanu koma chu, "Nachapa in lekha asim behseh e, themkhat beh olsim sah in," ati e. When my mother heard this, she was shocked. Kanun hiche ajah phat chun alungdong tan. It is like my son never had this problem before. Kachapa in hiche boina hi anei kha lou ahi. Because they had to always keep a stick to make me study. Hia chu kalekha sim dinga chu molkang toh eivet chet chet jing u ahi chu. But here, there is nobody to tell me, but passion kept increasing for me to study and excel. Ahinla kaneo lai a mol toh eikivet chet ma lekha eikisim, eikisim, tun vang Bible kasim phat koiman simin, simin eiti lou a, keima le keima kahung kiha bol ahitan. You see, God answered my genuine prayer. Pathen in lunglut tah a kataona chu eisanpeh tan. And my passion was to study theology. Keiman kalunglutna chu theology sim ding chu ahi. And I wanted to become the youngest PhD holder of theology. Hia chu keima chu PhD mu a hol a khangdong pen chu kahi nom tan ahi. My teachers, my friends, my classmates, everybody said, "You will be a great theologian." Ka oja ho, ka classmate ho, ka loi ho jousen, "Nang hi theologian nasatah nahung hi ding," ati uve. And the verse says, "God has a plan for my life." Hiche Bible chang chun ipi asei em, Pathen in kei a dingin thilgon anei e. And I thought that the plan was to become the greatest theologian. Hia chun hiche thilgon anei ti pa hi kei theologian, Pathen thu a sangtah hi ding pa chu hi ding tai ti kala tan ahi. When I went to do my master's, Master's bol a kache chun, the principal there was Dr. Graham Horton in SAIACS. SAIACS. Oh, SAIACS. In Bangalore. Bangalore. Bangalore a SAIACS a principal pa chu doctor? Dr. Graham Horton. Dr. Graham Horton ahi. And he asked me, "Do you have any experience in the mission field?" Aman eidong tan ahi, mission field a experience nanei em? I said, "I don't have, but I have A plus in all my 4 years." Experience kanei poi vang ka 4 years sunga hin A plus kiseh kamu ati. I scored 100% in Hebrew. Hebrew a hin 100% kamu e. But he said, "Benny, go and get 1 year experience in the field." Hey, Benny, ijat mu jongle chun, chuchu thil chom ahi. Pathen thu gasei in lang kum 1 beh experience ganei jin eiti. I was so disappointed. Kalung alha lheh jeng tan ahi. And in the midst of that disappointment, I went and joined YWAM, Youth with a Mission. Hiche kalunglhah laitah chun YWAM Youth Mission toh kache in kajao in. Just to work for 1 year. Kum 1 natoh dingin. Get the experience in the mission field. Mission field a kum khat experience la dingin. And then go and do my master's. Hichun master's la kit dingin. What was 1 year, it is 27 years, I'm still stuck there. Okay, hiche kum khat bol ding chu tuchan geiya kum 27 sunga hin ka oden tan aban kache tapon ahi. During that time is when God revealed His plans for my life. Amen. Hichu Pathen in ama thilgon pa joh chu kei dingin eimusah tan ahi. Kei thilgon chu master sim ding ahin kum khat experience nei ding pa chu, kum khat jou a master sim ding pa chu hitalouvin, kum khat chu tuni geiya 27 years hi master sim lou a chan geiya hi ka um hi Pathen kei dinga thilgon ahi. Jesus said, "I have plans for you, Benny." Jesun, "Oh Benny, keima nanga dinga thilgon kanei." My plan is for you to travel to every country by 2010. Keima nanga dinga kathilgon hi country jouse a 2010 a nakalson ding ahi ti hi ka, I said, "God, how is that possible?" Hare Pathen, iti thei diam? I am a YWAM missionary. Kei YWAM missionary bou kahi chu lem. In YWAM, nobody gets a salary. YWAM a chu koiman lo mu lou ahi. We all learn to live by faith. Eiho hin tahsan a hin ding bou, tahsan a hin bou chu hi ahi, lo bei a. But to travel the world costs a lot of money. Ahinla vannoiya kalson ding chu sum tamtah lut ahi. But I put my faith in Jesus. Ahin Jesu a katahsan a kakoi. Because he promised that he has plans not to harm me but to prosper me. Ahinla ajeh chu Jesun aman kei a dinga thilpha, lolhinna, phattheina eipeh ahi ti chu ahi. And it is not my plan, but it is his plan. Hichu keima thilgon lou, ama thilgon joh ahi. So I took a stand for Jesus. Hichun Jesu a dingin keiman dinmun kala tan. You can show the picture on the screen, please. La chu screen a picture vetsah thei u ahin. Oh. Please show the screen lo ka vetsah thei mo. Brother in the back, can you please come? Hilai a operator chu, kam khat chu nabol u ngai inte. Yeah. You see the world map on the screen? It'll come, he will come. Okay. So you will see the map on the screen. Screen a khu map namu diu ahin. And this is my passport in my hand. Hiche ka passport ahin, khut a. And this passport is a proof of 16 books inside. Hiche a hi passport 16 um ahi. And this is the proof of how God took me to 257 countries. Hiche a hi gam jani le 200 and? 57. 257 gam a kakalson ahi. What was impossible for me, God made it possible. Kei a dinga ahithei lou chu Pathen in ahithei sah in ahi. And every country I went, God provided the money to travel. Country a kachena jouse a dinga hi Pathen in sum eipe jin ahi. Because it was His plan. Ajeh chu Pathen in kei a dinga thilgon ahi. And He fulfilled what He planned for my life. Hichun Pathen kei a dinga thilgon chu alolhin sah in ahi. You see, when God takes control of your plans, Pathen nanga dinga thilgon chu atuh teng le, what is impossible becomes possible. Ahithei lou khat chu ahithei ji tan ahi. But for that, you have to be in the center of God's will. Ahivanga chu hiche na dinga chu Pathen lunglam nahol ngai in ahi. Not in the center of what your friends think for you. Naloi hon nagel pa ahilouvin. Not what your marks card says. Na mark hon asei pa ahilouvin. But it is what is God's plan for your life. Pathen in agon pa lou chu ahi. You know, later on I went to speak at SAIACS. Hiche khonung in SAIACS a thusei a kache tan. And the principal was sitting in the front. Principal pa chu masang a um in. And I preached on this subject. Yes. And I told how I was rejected from this Bible college. Hiche SAIACS a master sim dinga kache a, nasim thei lou ding ahi, eiti na mun a chu, 1 year experience galan eiti na mun chu ahin, hilai chu Pathen thu kasei in, khankho sim chu kasei tan ahi. And a result of that rejection, I was able to know what is God's plan for my life. Master sim dinga eina phal lou pa hiche chun, hiche aga chu Pathen in kei a dinga ipi tohgon anei ham ti joh chu hetnan kanei tan ahi. And at the end, the principal came up to me. Achainan principal pa ahung in. And he says, "Benny, I'm really sorry, but I don't remember this." "Hey, Benny, hiche hi kageldoh ahi be," ati ne. And I said, "You might not remember, sir, but I remember this very well." "Sir, nageldoh lou maithei, ahivang ken hiche kasuhmil lou ahi," ati ne. "But I thank you so much for rejecting my application." Ahinla ka application neina sanpeh lou chu kakipah lheh jing e kati ne. "Because your rejection helped me to pursue and know what is God's will for my life." Ajeh chu nangin reject neina bol, neina san lou chun keiman Pathen in kei a dinga ipi eidei ham ti chu hetnan kanei in ahi. When a door closes, it's not a bad thing. Kot akikha teng le thilse chu mo hi deh lou ahi. Try to search for the right door. Kot akikha le, kot pha, kot akihong thei chu nahol ngai nahi. He will lead and guide you. Ama nangma na lampi asem ding, napui ding ahi. The Bible says, "Thy word is a lamp to my feet and a light to my path." Bible in asei nahi, nathu hi kakeng a dinga khovah ahin chuteng le, kalampi ipi pi ahi ti hetauve na. Yes. See, God has a plan for my life. Achu Pathen in kei a dinga thilgon anei nahi. And He knows the plan for my life. Pathen in kathilgon chu ahe nahi. And the plan was not to harm me, but to prosper me. Hiche thilgon chu keima eisugentheina le eisuhnat ding louvin, eilolhinsah ding ahi. And when God took control of my life, Pathen in kei a dinga hinkho atuh chun, and this is what He did. Hiche abol. He took me to every corner of the earth. Leiset mun jouse eipui tan ahi. You know, just looking at what is happening in the world with wars. Hi leiset chunga ipi thil soh ham ti chu. And many of these places I have been. Many of the places I have been. Hiche ho kachen ho jouse ahi. I've gone and ministered in these places. Hiche ho mun a hi Pathen thu kasei tan ahi. And God took me to these places to share the good news of Jesus Christ. Hiche mun a hi Jesu kipana thupha kasei phong thei chu. And today people ask me, "How could you be so successful?" Tuni min, iti chan a lolhin thei ham eiti nahi. And I can only tell them that it is because I allowed God to take control of my plans. Kadonbut thei pen tah chu ipi ham itile, Pathen in kadinga athilgon pa chu, aman adeitah a eipui thei dinga phalna kakipeh lut ahi. I don't know what you're going through in your life. Nahinkho a ipi nache dem kahepoi. Might be you have given up on your life. Nahinkho a nathilgon chu nangma nangah maithei ahi. You might have given up on your children. Nachate chunga nalunglha maithei ahi. With the conflict that has happened, you might have lost hope for your future. Thil kinah kisaona ho tulai gal atoh lou jeh a nalungthim jong bei maithei ahi. Might be all that you had worked hard for your dreams have completely crushed down because of the conflicts. Hia chu hiche kinah kisaona ho gal atoh lou jeh a nalungthim jouse bei maithei ahi. Might be you have lost strength to start again. Hia chu kithah pat dinga jong chu natha lhom maithei ahi ti. But in the midst of all this pain and loss, Ahinla hiche ho lunglhahna, lhahsamna ho kah lah hin, there is one truth that stands. Thil dih khat, thudah khat aume. God has a plan for you. Pathen in nanga dinga thilgon anei e. And He knows the plan He has for you. Hiche thilgon chu aman ahe. Plans not to harm you, but to prosper you. Hiche thilgon chu nanga dinga kisuhboina hilouvin, ahivangin nanga dinga lolhinna ahi. Plans not only for present time, Tutua dinga bou thilgon ahipoi. but plans that are filled with hope and future. Khonunga dinga kinepna lentah ahi. So don't lose heart, my young friends. Kaloi kagolte ho, sopite ho, lunglha hih un. Make sure that you are in the center of God's will. Pathen lungdei laitah a chu um dingin kingaito in. Make sure that you are walking in the path of righteousness. Chonphatna lampi a chu nachon teitei dinga chun kingaito in. Make sure that Jesus has taken the central part of your life. Nahinkho lailung tah a chu Jesun nangma napui ding, Jesu nanga achen ding chu kingaito in. You will not be crushed. Nangma chu lunglhah nam lou ding. You are built to last. Nangma chu lhou ding le, chuteng le sot dinga Pathen nasem ahi. Only with the help of Jesus Christ you can rise up. Jesu Christa jal a bou nangma nathodoh ding. Who would have ever thought that a broken high school dropout could have reached the place where I'm at? High school jong sim jou lou, mi pai, mi deilou pen pa chu, tu chu hichan gei kaphah ding ti, kon ageldoh ding ham? 2010, I broke the world record. 2010 a chu world record kasuhkeh ahi. I became the fastest man in the history to travel to every country in the shortest time. Thusim a, vannoi thusim a chu country jouse a lhung gang pen chu kahi ahi. You see, God did that. Pathen in abol in ahi. Don't give up hope. Kinepna chu koilha hih in. And I want to close. Keiman kangah nom tan. You know, after traveling to every country in the world, Mun jouse a, gam jouse a kachotna hin. In 2011, I went back to Jesus. 2011, kum 2011 in Jesu koma kakile kit in. I said, "Jesus, I finished traveling to every country in the world. What is your next plan for my life?" Jesu, tun mun jouse a kachena thu kasei tan, tua bana ipi nei gonpi am? Because He has plans for me. Ajeh chu aman ka thilgon anei chule. He has plans for you. Nanga dinga thilgon anei chule. So it is good to go back to the author of our life. Hijeh chun hinkho sempa koma chu kile kit ngai chule. And that is when Jesus said, "Benny, I want you to go back to Bangalore and I want you to buy a piece of land." Benny, Bangalore a chen lang, gam khat chon. Next picture, please. Okay, just press arrow next. Yeah. No, no, yeah, you just go to the arrow. Just there is an arrow on the keyboard, no? Yeah. Oh my. Okay, let's skip this one. Just go, next one. Next, next. Yeah. So God told me to go and buy this land. Hiche gam hi gachon eiti tan ahi. And I said, "Where will I get the money?" Sum hoiya kalah ding? I'm a YY missionary. Kei YY missionary kahi bou chula. I live by faith. Kei tahsan jal a hing kahi chula. God said He will provide. Pathen in kape ding eiti. He said, "Empty your bank account." Na bank account chu subei in. God did the miracle. Pathen in. I bought the land. Kidang tah a sem in. The next picture, please. Aban. Now God, lai chun toto jeng ta, lai chun. And God says, "Build this building." Pathen in hiche san eiti tan ahi. It is a 400-seater cafe. 400? Seater cafe. Okay, mi 400 touna. And the builder said, "It'll cost you 5 crore rupees." Crore 5 lut ding eiti uvin ahi. And I said, "God, where will I get so much money?" Hoilanga sum kalah ding ham? He said He will provide. Pathen in eipeh ding ahi. And I still kept my principles. Kahina chu kaman kache jom ping in. Never ask for money. Sum thum lou ding. Never borrow money. Mi sum thum lou ding. Never take a loan from the bank. Bank a loan la lou ding. No borrowing money, no taking money from parents. Nu le pa kona sum thum lou ding. God supernaturally provided for me to build this beautiful facility in Bangalore. Pathen in thil kidang tah in hiche Bangalore a bol ding eingansei tan ahi. The builder said, "In 2 years I'll finish." Builder pan kum 2 a. And in 2 years, everything was paid off. Kum 2 a kabol ding, kum 2 a chai ahi. See, when God is in control, everything becomes easy. Pathen chu ijakai chu apan teng le ijakai bai ahi. The next picture, please. Abana. So this is how the cafe looks inside. Hiche hi cafe chu ahitan. It's a state-of-the-art facility. Hiche hi tulai dinmun ahin. And it's an amazing place where young people come to hang out. Chulai a hi khangthah ho hung uva, phat hung man jiu ahi. Every week we rescue one young boy or a girl who's at the verge of committing suicide. Lai mun a hi, every week? Every week. Girl? One girl or a boy who is at the verge of committing suicide. Okay, okay. Kithat ding kon mi ho, ama le ama kithat ding kon ho chu. And our goal is 80% listening and 20% talking. Chu hung jiuvin amaho chu ahile, 80% listening, 20% talking. 100 lah chu atamjo chun angai, alhomjo chun pao. And we could see so many young lives being transformed. Hiche lai muna chu, ahinkho bei ding kon ho chu, hung jiuva lai, chu hinkho hi Pathen thu a hi, kikhel anei jiuvin. There was a time in my life I wanted to kill myself. Phat khat na chu kei jong kei le kei kithanomna khat chu phat chu kana nei jin ahi. Today, God uses my life to help others find life. Tunin Pathen in eimangchan midang hinkho mu thei dingin eimangcha tan ahi. God has a plan. Pathen in thilgon anei ahi. He knows the plan. Pathen in thilgon ahe. And He provides for the plan to be fulfilled. Hiche thilgon chu alolhinna dinga aman lampi asem kit ahi. I want to close by playing a song on the pan flute. Pan flute na la kasa nom in. And unless, is the audio ready? Pardon? Audio thei tam? We'll have to check over there, he said. Okay. Then how are you going to plan for both? For the video? Okay. I think there is a technical problem, so I cannot play the flute. Might be the next. No, I cannot. Your sound system is not up to the mark here, and unfortunately, I cannot. But I will probably do that in the future when I come back. Okay, but we will pray. Flute is okay. We will pray. Shall we close our eyes, please? A flute, hiche music abolna pa chu, eiho i technique pau hi theilou dan ahin, boi lheh jengin, kahung kit teng le. I'll come back next time. I'll come back. So it's very unfortunate to hear that, right? Yes, very unfortunate, but, But there's no other way to get that? No, no, we can't do that. I see. Yeah. I see. But I will come back. So I'll come back with my wife. What do you expect? You need the sound to be connected from that. No, it is not, it will be a little complicated now. I see. So we'll just leave it now. Okay. We can come, I'll come back with my wife and then we can do something together. All right, all right. Khatvei ka in mipi toh kahung ding, hoitah a kimanchah diu, chuteng le adang dang music hung bol diu ahi. Shall we close our eyes, please? I min asing u hite. As all eyes are closed, Ibon uva i mit ising u toh kilhon in. I know that most of you have been born in a Christian home. Nangho hi nabonchauva hi Christian insunga kona nahung peng e ti ka tahsan in. Even I was born in a Christian home. Kei jong Christian insunga kona hung peng kahin. But I had no relationship with Jesus. Ahinla Christian insunga kapen vanga chu Jesu toh kitimatna kana nei poi. It was at the lowest point of my life when I wanted to give up my life. Kahinkho lunglhap le pet laitah chu kahinkho chu keiman kana kisuhmang nom ahitai. Feeling completely hopeless and worthless. Kinepna bei hinkho dinmun chu kana phai. Almost I became an atheist. Pathen tahsan lou, Pathen aumpoi ti ho chu kahung hi deh chet in ahi. And I asked Jesus to come into my heart. Hichun Jesu keiman kana kou tan ahi. As everybody's eyes are closed. Mi jousen imit u sin u toh kilhon in. Might be there's someone saying, "Benny, I want to ask Jesus to come into my heart." Keiman, "Oh, Benny, keiman Jesu kakilah lut nom e," ati jong um maithei ahi. I've lived a very nominal life. Nominal life. Christian maimai hinkho kamang e. I have not surrendered my whole heart into the hands of Jesus. Christian hinkho, Christian insung peng kahi vangin, kahinkho hi Christa a dingin kakipelut poi. I've put one foot in the world and one foot with church. Hitobang chu kakeng langkhat hi vannoiya kapea, kakeng langkhat hi houbunga kapen. But this evening, after hearing you, I want to give my whole life into the hands of Jesus. Ahinla tuni lha hin hiche thu kisei jou hin keiman kahinkho hi Jesu Christa dinga kapeh nom e. I want Jesus to take charge of my life. Jesu kahinkho a ahung lut ding kadei e. I want him to come into my heart and become the Lord of my life. Jesu Christa chu kei a dinga ka Pakaipa ahi ding kangaicha. If there's anybody like that, koi tabang tabang chu um ahile, where you want to ask Jesus to come into your heart, na lungthim a Jesu hung lut dinga na ngaichat ahile, because you have lived a double life, ajeh chu nangho na hinkho chu chonsetna le nopsahna hinkho, Pathen na le chonsetna na man kop hita chu. But today you want to give your whole life to Jesus. Ahivang tunin nangma na hinkho pumpi Jesu a na peh nom ta. If there's anybody like that, just put your right hand up and put it down, please. Hitabang chu um a Christa dinga kiphal um a le lungset tah in na khut nu dom tin. Thank you so much. Amen. Kipa um e. Amen. Yes. Amen. Please put your hand down. Na khut nu koi lha uvin lang. Anybody else? Adang koi um em, adang koi um em. Yes, praise the Lord. Thank you. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Kipa um e, kipa um e. Yes. Jesu thangvah in um hen. Thank you, Lord. Anybody else? Yes, please put your hand up. Yes, yes. Amen. Amen. Thank you, Lord Jesus. Amen. Amen. Let's repeat this simple prayer after me. Hiche taona hi nei jui un lang. Lord Jesus. Pakai Jesu, taona hi nei jui un. Come into my heart, Lord. O Pakai, ka lungsunga hung lut in. Lord, I'm a sinner. O Pakai, keima michonse kahi. And I need your forgiveness. Nangma chonset ngaidam chu ka ngaichai. Come into my heart, Lord. O Pakai, ka lungsunga hung lut in. Cleanse me, Lord. Nei sutheng in Pakai. And make me a new creation. Thilsem thah chun nei sem tan. Bless me, Lord. Pakai, phatthei nei boh in. And make me a blessing to others. Mi a dinga phatthei konna in nei mangchan. In Jesus' name I pray. Jesu min ka tao e. Amen. Amen. Thank you so much. And those who accepted Jesus, please go and talk to your pastor, talk to the elders, and say that I made this decision. Help me to grow, to continue to walk as a Christian. Kipa um e, Jesu a kipelut ho chun, hou lamkai ho, pastor ho koma na che uva, keima Jesu a kipelut tai, guidance nei pen nati thei u ahi. And if anyone wants to know more information about the Apologetics DTS, do write to me on social media or you can contact the pastor. Apologetic hiche institution chungchang toh a chu nahet nom uva ahile, nei hetsah thei u or pastor pa toh nakiman thei u. Thank you, and over to pastor. All right, thank you. Tuni lha thusei chu summarize khatna a lunglha ho dinga Jesu Christa tahsanna jong chu lhangpi a chu ajo a chu kahung kihou lhonin, there are many Christians, but very few committed Christians ti hi kakihoulim lhonin ahi. Ipi ham ti ahile Christian atam atam. Ahivanga kipelutna Christian tahtah hi alhom e ti hi kasei lhonin ahi. Tunin jong, ikhosung uva, ihoubung sung uva hi, hiche khosunga eiho nam hi ipi nahi am tile Christian kahi. Christian a peng keuseh ihiuvin. Ama jong Christian a peng a, Christian insunga hung peng ahin, ahivang Jesu neilou Christian chu ana hi ahi. Eiho jong Jesu neilou Christian ihi khah uva ahile, Jesu neilou Christian a chu lungmon ding louvin, Jesu neipa Christian a ding chun kalsong u hite, ti chu khatna a summarize ikitilkhou nau ahi. Anina kitna, Jesu kinei jongle, mihem hina a lunglhahna akinei jin ahi. Ahinla Pathen in nanga dingin thilgon kanei jin, hiche thilgon jong chu kahetpeh e ati ahi. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Athilgon anei bana ihetpeh uva, ahepa koma chu che a, ahepan hichan geiya vannoiya dinga amanchah ahi. Pathen in mihem hi lam chom chom a amangchai. Vannoiya gache khelkhel chu nang le kei eisol lou maithei ahi. Insunga dinga jong, ikhosunga dinga jong, ihoubung sunga dinga jong, insahpah dinga jong eimanchah thei ahi. Pathen in thu loupi tah ingaina hoa phatthei eiboh hen lang kalsonna nei u hite, ti chu ikitemnau hintin, Pathen in ibonchauvin phatthei boh tahen, kakipah e. Khat kasei nom chu ahile, tuni lha a chu mi alung iti dan a nati maithei ahin, hitobang preacher khat gampam a kona hung khat ahitai a chu member thah lahlutna pa chu i cancel kit u ahin, ana lungnom mo pou hitin, ka family dimset nauva member thah lahlut ding jeh a kihunga nei cancel uve nati uva ahile, Christian hilou ahi. Member thah lahlut ding seh seh a nahung u jong chu Pathen in namanchah nau ahi. Chuchu ahi chong chu kasei nom in, chuteng le idam uleh aban teng le isopi pau Manggou gina dinga neitokhomna inei kit diu ahin, chuteng le idam uleh Pathen in lam chom chom a, mun chom chom a kona eihin vil diu ahin, ahung lhung ding tarik 8 jingkah teng le eiho Deputy CM pa, Losii Dikho in ihung vil diu, aman Pathen thu asei ding ahi. Politician khat in Pathen thu asei ding chu lamdang ahi. Ama hi kum 2020 kum chu hitam khat na chun, ama hi koulou sakhom a minister ahi laitah a, anung langa khu kitunga hung lutna ahin, koima hetlou a Motbung chu ahung vil nom a, dangka 50,000 jong hitobanga chu Christmas gift a ahung peh u ahi. Chuphat na chu ama Deputy CM hi hilou jong kahepon, Pastor in toh kit nauva chun ka call in, koulouva nahung ahin, Pathen natahsan jong kahen, Pathen a kingai mi jong nahin, politician ijat um jongle Pathen tahsan nang nahi ti kahe. Koulouva Motbung houbunga nahung chu kageldoh e. Tunin thupi tah a kakou diu ahi, katin ama jong akipah in, Sunday, next Sunday jingkah le ama toh kimanchah diu ahin, hitobanga chu thanom tah a Pathen thu ipi ipi eiseipeh diu ham, ipi eigonpeh diu ham, kinem tah in Pathen thu ngai dingin hichong chu kigo u hite ti chu seinom u hintin, Motbung hi Pathen in avil nom ahi. Pathen in avilna dinga chu, hitia hi avil ding ahipon, Pathen mite lam chom chom a kona eisolpeh diu ahi. Hiche ho chu eihon jong iphatchompi diu, tahsa jong, lhagao a jong, ijakai a khantouna le machalna inei diu ahi ti hi houbung mite ikitem nom uvin, Pathen in ibonchauvin phatthei eiboh jing tahen. Thank you. Kakipah e. Thank you, Brother Benny Prasad, for the wonderful message you have delivered to us. And really, it's your presence in our midst is really blessed. And God bless you and your ministry in the days to come too. Tun khatvei, let's give a big round of applause once again, please, for Brother Benny Prasad. Okay. Thank you so much. Tun program aban chalu hitin, tua hi Nu Joujam Pakai vahchoi la sa dingin ikouvun ahi. Hello, hello. Pathen loupina dingin ijah jingsau hijongle kalheng e ti la hin sang e. Na thu hin eilhamon jing, na o hin eihatsah jing, hi leiset goulu sangin kangaisang jo na ngailu thu. Na thu hin eilhamon jing, na o hin eihatsah jing, hi leiset goulu sangin kangaisang jo na ngailu thu. Kalheng e, keiya nahi, nanga kahi neichohsah. Thildang ho jouse sangin jong nang kanei hi kakipah e Jesu. Kalhasam ni ho a jong neidalha poi nei nai jing, melma lah a neihuhdoh, kei dindoh kha nagong ji e. Kalheng e, keiya nahi, nanga kahi neichohsah. Thildang ho jouse sangin jong nang kanei hi kakipah e Jesu. Chochatna dang aumpoi, lampi dang him aumpoi, lampi thutah leng Jesu kouna hi hinna lampi. Kalheng nge keiya nahi, nanga kahi nei chohsa. Thildang ho jouse sangin jong nang kanei hi kakipah e Jesu. Kalheng nge keiya nahi, nanga kahi nei chohsa. Thildang ho jouse sangin jong nang kanei hi kakipah e Jesu. Thildang ho jouse sangin jong nang kanei hi kakipah e Jesu. Nang kanei hi kakipah e Jesu. Pathen in avahchoi la phatthei eiboh peh tauhen, kakipah e. Pathen thangvah in umhen, vahchoi la ngeitah eisah peh u Nu Joujam chunga kipa thu isei uve. Tun thuphon phat Secretary pan phat hin loupeh ding uvin kahin teme. Selen track chu namu am? Okay, ready. Langa khu track ahin lha ding, aman pan flute ahin bol ding ahi o. One, two, one, two. Do you have the reverb on? One, two. Increase the reverb, please. One, two. Okay. I don't want any monitors, huh? Not the track, not the microphone. Just directly the house, please. And I'm going to play this song, Great Is Thy Faithfulness. And in the end, I'll ask you to sing the chorus. You can sing the chorus as I play. Sing it in Kuki, okay? Don't sing it in English. And sing it in parts. And we'll see how it goes. I don't want any monitors. 107. Great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. New mercies I see. All I have needed, thy hands hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, Thank you so much. Hallelujah. Chila hi houbung la a umlou ham kahepon. I didn't know that Kuki sounded like English, huh? Pastor? Yes. I didn't know that Kuki and English was the same language. Kipa ume, avel khut beng soh kei kei u tina. Idam ule khatvei Motbung a dinga atuma ikou diu ahin, expense ya jom le. Ninin thum kimanchah diu ahi. God willing, we'll be inviting you particularly only to visit Motbung Baptist Church. This time, while on the way through CBC NEI mission trip, we just got the privilege to invite you. But God willing, next time, we will invite you and your wife, particularly, exclusively, only for Motbung Baptist Church. All right. Okay, and we are very, very happy to have him in our midst. And sopinu Joujam la ngeitah neisahpeh jong chu anom lheh jengin, church guntah a thupi tah a conduct pun asei lele khang ahitapoi, phat dungjuiya kasei e. Pathen in phatthei boh uhen. Thank you. Amen. Pathen thu kitilkhou umtah eiseidoh peh u sopipa jal in Pathen thangvah in umhen. Chuteng le Senior Pastor pun ama chunga kipa thu ahin sei ahitan. Keiman pao eiledoh peh u, kicheh tah a eiphondoh peh u Senior Pastor pu chungin houbung mipi thalheng in kipa thu kahin phong e. Abanin, Pastor pu, a inneipi insung mite ho jouse chungin jong houbung mipi thalheng in keiman kipa thu kahin phong e. Ajeh chu min ihung vil a hile welcome ngai, chuteng le aneh adon gonpeh ngai. Hicheho jouse hi houbung panglou a Pastor pu le insung miten hicheho hi eiboipi u ahin. Pastor pu le insung mite jal in Pathen thangvah in umhen. Chuteng le, eihon jong, gam, adeh deh a gam, eiho le eiho hitin le kho eikisa ji pouvin. Pam a kona mi ahung teng le, an nehna mun inei ho, lhunna gena mun inei ho vang hi semphat jep jep angai nalai e, ti ho hi. Assembly in giltah in kisei hijongle, ilungthim uva ikoi jing sao khat na aum jing ding hi akhoh e, ti jong chu extra kaga sei tha ahi. Ipi le Pathen in phatthei eiboh uvin, kipah tah in ikimangcha uvin, Labung Hinsa Gospel Messengers ho jal in jong Pathen thangvahna atum ben kahin pen ahi. Ahi chu group ma vahchoi la kihil, kimanchah kiti hi ahahna jat chom beh ahin, amaho ahin, chuteng le phat mun dang hung chang hin subulhit ho jouse jal in jong Pathen thangvahna kahin pen ahi. Jo Senior Pastor pun ahin sei bangin, tuni nilhah a hi member thah lalut ding inei u, amaho insung jong chu kouna jong kipe ahin, amaho kimkei a hung diu chu kinep aumin, hijongle Pathen in phat pha eipeh u le, Pakai nikho kit lam teng le hicheho hi ikijah man uva, hiche kin ho hi hung chelha ding ahi, ti chu avel a kahin phon kit ahi. Chuteng le, houbung mipin het ding uvin, avel in, hop som chang hi dan ni ina joh tauvin, akilah nom a, akilah man lou lai in phabep khat jong aum nalai ding igingcha uvin. Hijeh chun, dan ni ihin joh sung uva ana kilah sa ho cheng chun, ana khongai u hitin, akilah nom a, akilah man lou lai ho phat peh u hitin, jing le jingkah pung 7 le akim a pat in, akilah nom, akilah man lou lai hon, houbung accountant pu koma receipt ikikah diuvin katem uvin ahi. Ijemtia akilah nom mi aum talou a le ana kilahsa ho hung kihetsah kit ding ahi. Chuteng le, jing le receipt kikah ho hin, thaini, Tuesday ni, jingkah pung 7 le akim mama le chang kite ding ahi, ti jong ihet diuva kahin phon paipai ahi. Chuteng le, tu hapta hung lhung ding Thursday nikho teng le, Hallelujah Prayer Band lamkaina an ngol taona hi, Keithelmanbi Independent Church a um ding ahin, mopohna nei lamkai hon, Motbung houbung mipite jong, hiche an ngol taona hi apang thei chan pang dingin eitem uvin, apang thei chan ipan diuvin, ken jong kahin tem uvin ahi. Hapta kit teng jong le, Pathen in pha asah le ahung lhung ding Sunday ni jingkah teng le, Pu Losii Dikho, tutua Manipur Deputy CM, aman Pathen thu eiseipeh ding u ahin, ama hi Pathen ging mi tah khat a ihet u ahin, thil dang hilou a, Pathen thu a kimangcha dinga, ama hi hung ding ahi ti chu avel a kahin seidoh kit ahi. Aban houkhomna ho a, kipah tah a ipan jom jing diuvin, houbung mipite ho avelin kahin tem kit uve. Chuteng le, jingkah taona hi, jingkah mipi taona hi, tuchan a hi pung 7 a iche u ahin, hiche jong hi phat chomkhat mipi taokhom pung 7 le kipan jing u hitin, hiche mipi taokhom masanga, anomchan houin muna, jingpi taona ibol pau hi. Pung 4 hi ama behseh in, jing le jingkah a pat a hi, pung 4 le akim, pung 4 le akeh teng le houin kot kihong pan kit ding ahi. Pung 4 hitalou a, pung 4 le akeh a pat a hi houin kot kihong ding, hiche a chu pung 6 makhai chan geiya hi, changval a, insunga, ahon a, tao nom ho, houin muna, Pathen koma ihung tao jing thei u ahi, ti chu avel a kahin phondoh kit ahin, adang kimanchahna ho angai a hung sei kit ding ahi. Tuni nilhah ihoukhomna sung uvin, hop som hin pe mi 22 aumin, maicham hin pe mi gup, chule membership fund hin pe mi sagi aumin, chuteng le gahoi kitoh um em, hiche ho hi eilhandoh peh diu, deacon pun het dinga, hiche number ho hi kahin phondoh ahi, kakipah e. Pathen thangvahna nei ute. Loupina le jabolna a dimset, eingailu uva, kabonchauva kapao thengtah, Pathen ngailutna le lungsetna a dim. Tuni nangma nikhon kahoubung sung uva thina mitsinna, kana lunghemna um jongle, nilhah phat hoitah neipeh uva, nachate hon, namaicham kahin belnauva hin, hop som keiya ahi nati geldoh a, hop som hun pe insung ho jouse jong, nangman damna le vanglamna peh dinga jong nasoh katao ahi. Chuteng le maicham hun sem ho jong angaichat dungjui cheh uva nangman phattheina boh peh dinga nasoh katao ahi. Tuni jan phatna hop som maicham, thil dang dang, namaicham a hung kitoh ho jouse jong, nangman nasuhthenga phattheina boh a, nangma lenggam suhjaona le kehletna ahitheina dingin phatthei boh tan kati a, nakhut a hung lhandoh a ka Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Kipa umin, tuni lha Pathen ihoukhom nau chaithei a umtah jeh uvin Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tun, lalamkai ho, Pakai minin hilanga hung dingdoh kit uvin tin, vahchoi la khat phat agei behseh pon. Chea chu vahchoi la khat ngeitah in sakhom u hitin, phat chaina a tao hi Pu Khuplam Lhungjang Veng hiding ahin, tun vahchoi la khat isah diu ahi ti chu. Mipi ho jouse jong nabonchauvin Pathen jana ding u hitin vahchoi la khat isah diu ahi. Christian Labu. Kichai teng le deacon ho chomcha, Pastor pa kona toukhomna dingin thupeh um e. 340. Deacon ho chomcha toukhom dingin. Hoija hung kon kalunga chan. 340. Ka hil thei poi, koi ja hung kou ka lung a chamna hi. Chamnan alou bou hi kahe. Damheng uva ahin lou. Ka lunga chamna luipi alou. Ka vela setna tui nong jongle. Christan ei umpi nai. Tohgim noija um hijongle. Luipi kisel lom jing. Ka lha lingvai dang nou jing ding. Changa lunghel lou ding. Ka lunga chamna luipi along. Ka lunga chamna luipi along. Ka lunga chamna luipi along. Ka seithei poi angailutna. Chungnung eipeh u hi. Ka lungsung thim jing semhoh ta. Tahsan jal bou ahi. Ka lunga chamna luipi along. Ka hil thei poi ipi a eilhen. Gimthoh le thi dinga. Inla athoh khompi hileng. Ama toh leng chang ding. Ka lunga chamna luipi along. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Taute. Lungsetna le hepina lim ka hinnau, ka Pau Pathen. Na hepina le na khuana ngailutna Lhagao Thenga, na thisan a na chohdoh houbung mite ho, Pakai nangman nei puihoi uva, tuni lhah chan geiya na hinna thupha, Pakai, chakit theina laiya nei koi jeh un. Hallelujah, Hepa na min loupi ka thangvah uve. Na chate ho hi Lhahsamna le hatmona dimset hijongleng Pakai nangman kataonau le kathumna sanga uva lolhing jon neipui jing uvin tuni geiyin Pakai, navahchoi la kasa thei uvin, nathua lhagao a nakivah thei nalai dingin, Pakai hitobang phat loupi ho jong avela tuni lhah chan geija neimusah jeh uvin, avel kipa thu kahin sei, namin loupi kathangvah uve. Mihing hina a deisah val jeh a kasei val ho, kasei khel ho, Pakai nangman neingaidam un lang, nathu dungjuiya nachate a dinga thahatna le kipana kiphongdoh ho jouse hi keiho a dinga thahatna le nangma lunglhaina mi kasodoh theina diuvin, Pakai nangman phatthei neiboh peh un tin nahenga kataove. Tun nachate ho chulai muna kon hung kikhendoh kit tauving kating, kaumnau le katounau mun chom cheh hung hin tin hijongle, nikhat niteng phat khat le Pakai hilai muna hi navahchoi la kahin sah kit uva, nathua kahung khel kit tah a sem nangman khopi neinga peh un, nathisan a nachohdoh houbung hi Pakai nangman neiumpi tauvin tia, napanpi ngaicha thangvah tah thu a, nacha hatlou lhasam tah hijongleng, nathisan a nachohdoh houbung mite le khomite ho jouse nangman lhagao in neiumpi kit un la neipuihoi tauvin tia, eihuhhingpu ka Pakai u Nazareth Jesu mina kahung tao uhi. Amen.